khua sungah thautawite om na dih lo. Thautawi khua sungah om suak ding cih, om cip ding, giak ding, lum ding, paipak an nepak zan khat tampak phamawh lo tua pen. Om cip cih pen tua pen mihai, tua khua kithat hen, tua khua kihaltum hen, tua khuate galtai hen, tua khuate meikuang hen, tua khuate a khanggui kizom hen, mi lal hen a cihna hi. NUG tawh ahi zong, Kawl galkap tawh ahi zong, NLD tawh khat peuhpeuh. Nang tua khua pen zo ta dinah, lai bawl dinah, nang tungah license kipia dinah, tua pen om ding, tua pen nang zawh nang om ding phamawh lo. Bangmah gam kumpi kikhialna om nai lo pinah, khuasung khatah thautawi khat peuh teng cih pen na om le pen Kawl galkapte pa nai lo, thautawi dangte nong haza ngiat dinah, a sim a tham a tua khua pen kihal ngiat ding. A sim a tham a tua khua pen galtai ngiat ding. A sim a tham a nang hangin tua khua pen meigong tangah bal lei in piang ding tua khua. Pilvang. Thu tel lo pinah online khawngah kampau siah ta cinah khanglo teng mi mawk pau lo. Khanglo kizom a minam bup, khuazang bup, mindai nading le kisiat theih nading kam mawk pau lo. Hoih lo. Maw, hoih lo. Hoih lo maw. Ina. Tua pen mipite kong it mani. Pasian hong lah thu inah thupi luai tak cianga tua takah bang a sulian kem ci le. Oh, Pasian hi bang king lak mawk ci leng. Tua le mipite, Pasian a ding le mipite a dinga ka luangkham lianga mindaina mi pampaihna khawng awl mah vel ua ka hanciam kaikai pen Pasian lungdam mahmah lak kei maw ci pen tel mahmah ka ve maw. Tua cianga koici koici thu ka gen zong inah mipite kong it man Pasian lungkim ning ka ut man hei cinah ang ciaptehsak vo maw, mipite ang ciaptehsak vo maw tua. Tua a poih. Koici koici ka pau khial kha zong, ka kam a khauh kha zong, bangci bangci ka gen zong ah mipite himhim a kisai lopi a kah ding, a linlawn ding, a kisinmawh ding, i Pasian phal lo, ken phal lo, tua hang a paupau hi ngei. I kipawlna sum teng a kiguk ciang, tua kipawlna sungah meigong takah mizawng daipamte nek dinga a kidong a tua sum pen. Tua teng khat le nin hong guk mang ciang i vek a, tun a mi gen kei ning. Mi pawlkhat Zangkung, Mandalay, Kawlpi khawngah inn huan tampi peuh a lei ziahziah ve leh. A min gen kei ning. Tua thautawi kipawlna makaite zong kan leu cin. Kawlpi khawngah inn lei ziahziah. Inn mun lei ziahziah. Mandalay khawngah zong ta inn lam ziahziah. Ken thei ta, ken kan ta. Ken tuni tua thu gen lo ding. Ni khat ni cin na vau bang at ding. Kua man nang kihta tuan lo. Tua tak thau na tawi man mi nang kihta kinei pumawk hin maw. Kua kua en leu cin. Kua kua. Kipawlna sungah a gina lo guta pheisam gulpi om tek ai ve. Tuate pen nangmah man na talkawk kei leh nang sia ven, na talkawk kul ai ve. Ei sia tek i vat kul ai ve. Ahi a. Nang sia gum bek bak inah mi sia ko ding na thalo pen dawi ciuh sihsih ding tua pen.